Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini kito datang pagi-pagi mancaliak pasar Situjuah Batu nan barosiah. Iko video selanjutnyo, kami mulai dari sudah sumbayang subuah, bajajalan ka Simpang Tigo Balai, Situjuah Batu. Kebetulan hari pokan, Sabtu. Jadi, kami duduak-duduak sambia sarapan lontong gulai. Kito caliak kantua wali nagori. Masih nyalo lampu. Ko lontong, lontong gulai. Lampu masih nyalo, tu tando masih pagi. Dan para pedagang lah mulai mangombangkan galeh, basiap-siap. Tu. Lah mulai mambukak galeh di Balai Situjuah Batu. Masih alun rami lai kan. Ndak talalu pagi. Tu tugu Situjuah Batu, Tugu Pejuang. Masih nyalo lampu. Yang pasti nan buek kami sonang mancaliak Balai Situjuah Batu kini ko, itu barosiah. Baiak kantua atau jalan, nyato nampak dek kito, ndak ado sampah baserakan. Jan ka baserakan lai, ndak nampak dek kito ciek pun sampah plastik tu. Terima kasih untuk seluruh masyarakat jo perangkat nagori. Yo sonang ati mancaliak keadaan nagori kito ko. Ko masih alun rami urang lalu deh. Ko sekitar jam 6 pagi, 6 pagi. Tu Pak Wali awak lalu. Pak Wali jam 6 lah tibo di balai. Hari Sabtunyo tetap datang ka nagori Situjuah Batu. Selamat bertugas ka Pak Wali cek, yang begitu semangat. Pagi-pagi lah hadirnyo di nagori kito. Itulah mulai batambah urang buka dagangnyo. Kami lanjut tu makan lontong. Nah, iko kami videokan sekedar maingekkan para perantau jo pedagang. Tu Datuak Wali Jawang Tongah. Jo lah siap di Balai Situjuah Batu. Jeko jalanan tu. Terakhir, harapan kito basamo, semoga kito bisa manjago kebersihan dan keindahan di nagori Situjuah Batu yang kito cintai. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.